Dina baru saja pindah ke rumah baru yang sepi di pinggir kota. Malam pertama, saat dia sedang tidur, tiba-tiba terdengar suara ketukan pelan di jendela kamar. Dina coba abaikan, tapi ketukan itu makin keras dan diiringi suara bisikan yang tak jelas. Jantungnya berdebar, dia nyalakan lampu, tapi nggak ada siapa-siapa di luar. Saat dia kembali ke tempat tidur, suara itu berubah jadi tawa pelan yang membuat bulu kuduk merinding. Pagi harinya, Dina menemukan jejak kaki basah di lantai kamar, tapi di luar rumah tidak ada hujan. Rumah itu ternyata punya sejarah kelam dan entah siapa yang malam itu berkunjung